Сӕ репертуар хъӕздыг ӕмӕ алыхуызон. Сӕ куысты сӕйрагдӕрыл та нымайынц адӕмӕн ӕхсызгондзинад ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинад хӕссын. Ацы зараг фӕсивӕд сӕ кӕрӕдзиуыл куыд ӕмӕ кӕд сӕмбӕлыдысты, уый абон зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ се сфӕлдыстадон къорды райгуырдыл нымайынц 1998 аз. Вокалон къорд «Фидӕны» архайджытӕ Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисттӕ Чекойты Артур, Датиты Аслӕнбег ӕмӕ Нартыхъты Валерий абон нӕ уазджытӕ. Ӕгас нӕм цӕут! Фарнон бадзурӕд. Ис бирӕ къордтӕ ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ апырх вӕййынц, сӕ лымӕндзинад цыдӕр ӕрбавӕййы. Сымах цал азы кусут иумӕ? Хъуыды ма кӕндзыстут? Дзӕбӕх куы анымайӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн у. Дыууӕ ссӕдз азы у, дыууӕ ссӕдзы. Кӕрӕдзийы КВН-ӕй базыдтат, нӕ? Иууылдӕр ӕртӕйы дӕр архайдтат? Ахуыр дӕр иумӕ кодтам университеты. Аивадон факультеты иумӕ ахуыр кодтам, базонгӕ стӕм. Базонгӕ стӕм, стӕй КВН-мӕ бацыдыстӕм, стӕй та зарын байдыдтам. Ӕртӕйӕ дӕр архайдтат Дзӕуджыхъӕуы ирвӕзынгӕнджытимӕ, нӕ? КВН-ы къорд. О, адӕм ирвӕзын кодта. Аслан ӕмӕ Артур КВН-ы байдыдтой архайын науӕдз цыппӕрӕм азы. Ӕз та дыууӕ азы фӕстӕ бацыдтӕн. Ахуыр кӕнынмӕ куы бацыдтӕн университетмӕ, уӕд мӕнӕ ацы дыууӕ лӕппуимӕ базонгӕ дӕн ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ абоны онг иумӕ стӕм. Куыд ӕфсымӕртӕ, афтӕ стӕм. Йӕ къухыл, йӕ къухыл ын фӕхӕцыдыстӕм, ме фӕмидӕг кодтам КВН-ы. Афтӕ. Хорз рӕстӕг у, раззаг. Адӕм худын кодтам, мах дӕр адӕм худын кодтой. Мӕ афтӕ хъӕлдзӕг цард кодтам. Мӕскуы, Сочи, О, Воронеж. Диссаджы рӕстӕг. Уӕдӕ аивадуарзджытӕ абон дӕр хорз хъуыды кӕнынц уӕ къорды райдианы куыстытӕ. Уӕ репертуары уыдысты ирон, адӕмон ӕмӕ эстрадон зарджытӕ, ретро-шлягертӕ, кӕцытӕ-иу сног кодтат ӕмӕ сӕ афтӕмӕй адӕмы размӕ хастат. Ӕмӕ диссаг та уый у, хистӕрӕй, кӕстӕрӕй сыл тынг цин кодтой адӕм. Хуыцауӕй тынг бузныг стӕм мӕ уыцы рӕстӕджы, кӕй базонгӕ стӕм тынг курдиатджын аранжировщикимӕ, музыкантимӕ, Кусраты Игоримӕ. Ёй ног уӕлдӕф ӕрхаста нӕ аивадмӕ. Ӕмӕ Хуыцауӕй тынг бузныг стӕм, уыимӕ кӕй фембӕлдыстӕм. Хӕдӕгай, знон йӕ гуырӕн бон уыди, мӕн зӕрдӕбын арфӕтӕ кӕнӕм. Игорь, кӕм дӕ? Уым фӕрнӕйдзаг у, дӕ уарзондӕр адӕмимӕ кӕстӕрӕй хистӕрмӕ. Бирӕ хӕрзтӕ дын бантысӕд, тынг курдиатджын адӕймаг дӕ, нӕ зӕрдӕты цӕрыс, дӕхӕдӕг дӕр, дӕ аивад дӕр. Мӕн Хуыцау цы хуыздӕр арфӕ ракӕнӕд. Амин. Кӕмӕн ма фӕнды зӕгъын бузныджы ныхас абон уӕ фарсмӕ чи рбалӕууыди, уыцы музыканттӕй? Сланты Гена, нӕ саксофонист, диссаджы саксофонист, ахӕм аивадон кусӕг, ахӕм музыкант, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ зын у ссарын Ирыстоны мидӕг. Канд Ирыстоны мидӕг нӕ, фӕлӕ ӕппӕт Кавказы дӕр. Ныртӕккӕ дӕр архайӕм ног къордимӕ, уыдон дӕр тынг курдиатджын адӕм сты, Александровский проспект, зӕгъгӕ. Уыдонимӕ дӕр ног программӕйыл кусӕм. Архайӕм, ног программӕ. Хуыцауы фӕрцы кӕд ног Хуыцауы цӕст бауарза, уӕд тагъд рӕстӕджы уый дӕр фендзыстӕм, уый дӕр равдисдзыстӕм. Афтӕ уӕлейы фыст кӕм вӕййы, живой звук, зӕгъгӕ, афтӕ. Что ӕнӕзӕгъгӕ дӕр нӕй, немӕ ма уыди нӕ хорз музыкант, замманай гитарист Нали, Георгий Каноник. Абайты Женя, уыимӕ дӕр бирӕ бакуыстам. Нӕ дыккаг альбом Георги ӕмӕ Женяимӕ кодтам. Ер цӕмӕй хорз зарӕг фыст ӕрцӕуа абон студийы, уымӕн ӕнӕмӕнг хъӕуы бӕрӕг уавӕртӕ. Бирӕ курдиатджын музыканттӕ зӕгъынц, хъыгагӕн, абон нӕ республикӕйы ахӕм студи нӕма ис. Нӕй, хъыгагӕн, нӕй. Нӕй, нӕй. Уымӕй зын зын кусӕн у. Уже лӕгӕн хъуыды кӕны, куыд зарын ӕй хъӕуы, куыд ӕрывӕрын, фӕлӕ рауадзынмӕ зын у. Качество страдает. Хъыгагӕн, Ирыстон уыцы профессионалон уавӕртӕ нӕй, ӕмӕ мӕнӕ ӕцӕг кӕм бакусӕм. Рӕстӕг, рӕстӕгӕн йӕхи домӕнтӕ иртӕккӕ. Ӕмӕ иу ран лӕлӕу рӕстӕг дӕр, техникӕ дӕр. Уымӕ гӕсгӕ тынг зын уавӕр стӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый цыбыр ныхасӕй. Уый фӕдыл, уый фӕдыл архайын, архайӕм. Кӕм иу хай ам ныффыссӕм, уый фӕстӕ сведение, зӕгъгӕ, Мӕскуымӕ арвитӕм, мастеринг, сведение, афтӕ. Ӕмӕ нӕ бӕргӕ фӕнды нӕ республикӕйы ахӕм студи куы фӕзынид, ӕмӕ нӕ ӕрыгон фӕсивӕд, нӕ ӕрыгон артисттӕн ахӕм уавӕртӕ куы рауаиккой, цӕмӕй уым фыссой сӕ зарджытӕ. О, сӕ къух сын фӕрогдӕр кӕной. Ма сӕ бахъӕуа Мӕскуымӕ цӕуын, Мӕскуымӕ рвитын, науӕд ӕндӕр рӕттӕм, мӕнӕ нӕ сыхӕгтӕм фӕцӕуынц, уым фӕфыссынц сӕ зарджытӕ. Ам нӕхимӕ цӕуын нӕй. Уый хъӕуы скӕнын, нӕхи адӕмӕн куыд уа. Тынг курдиатджын адӕм. Ирон адӕмӕй куы зӕгъӕм, уӕд ма ныртӕккӕ ӕрыгон фӕлтӕр, Хуыцау зӕгъӕд ма, сӕ фидӕн рӕсугъд куы суа. Ӕмӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй уыдонӕн сӕ уавӕртӕ фӕхуыздӕр уой. Уымӕн ӕмӕ ӕрбацӕугӕ адӕймаг адӕмӕн дӕ аивад куы вдисай, уӕд ӕй цӕмӕй хъуамӕ бӕрӕг кӕнай. Хуыцау хорз ӕмӕ нӕм музей ис, Хуыцау хорз ӕмӕ нӕм бирӕ хорздзинӕдтӕ и, фӕлӕ культурӕ, зӕгъгӕ, уый тыххӕй хуыйны культурӕ. Уый фыццаджыдӕр ӕвдисын хъӕуы. Йемӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй уыцы хабар куыд фӕхуыздӕр уа. Интернеты тынг арӕх ис фенӕн уӕ аивадуарзджытӕ уын зӕрдиаг арфӕтӕ куыд фӕкӕнынц, уый. Цӕмӕй сын балхӕндзыстут сӕ зӕрдӕ тагъд рӕстӕджы? Ӕхца сын фидӕм сусӕгӕй, мӕн уый тыххӕй цин кӕнынц. Ӕртӕккӕ кусӕм ног альбомыл. Мӕнӕ ацы пандемия, пандемия куы фӕуа, уӕд нӕ концертон куыст дӕр дарддӕр хӕццӕ кӕндзыстӕм. Ӕмӕ та фӕхондзыстӕм нӕ ног концерттӕм. Мӕ мах дӕр цин кӕндзыстӕм, сымах дӕр цин кӕндзыстут. Альбом та уыдзӕн ирон ӕвзагыл. Ног программӕ ӕмбырд кӕнӕм ӕмӕ Хуыцауы фӕрцы афӕдзмӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ног азӕй хъуамӕ ныффыссӕм. Уӕ къухы бафтыд уӕ фӕндтӕ. Уӕдӕ уӕ мах дӕр курӕм абон ӕмӕ нын уӕ рӕсугъд зарджытӕй иу балӕвар кӕнут. Цавӕр уыдзӕнис уый? Кӕд ӕмӕ афтӕ рауади мӕ абон арфӕ кӕнӕм НАЦ-ТВ Ирыстоны, уӕд фыццаджыдӕр сымахӕн арфӕ кӕнӕм, ӕрӕджы уыди уӕ юбилей, мӕн зӕрдӕбын арфӕтӕ кӕнӕм, тынг ӕхсызгон ын у, кӕй фӕзындыстут, кӕй архайут нӕ культурӕйыл. Мӕн зӕрдӕбын арфӕтӕ кӕнӕм уый фӕдыл, ӕмӕ кӕд Ирыстон хуыйнут, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мах дӕр Ирыстоны зарӕг акӕнӕм, нӕхи ирон зарӕг. Зарӕг, уӕдӕ. Цӕй уӕдӕ табуафси, хонӕм уӕ нӕ сценӕмӕ. Рахизут. Бузныг, арфӕгонд ут. Бузныг. Зӕххыл рӕсугъддӕр скӕнӕн нӕй, уарзон Ирыстоны зӕххӕй. Зонӕм мах йӕ рӕсугъд ӕгъдау, мадау фӕлмӕн къухӕй рӕвдау. О, нӕ уарзон Ирыстон, о, ӕрттив цӕхӕртӕ кал. О, нӕ уарзон Ирыстон, о, ӕрттив цӕхӕртӕ кал. Рӕсугъддӕр скӕнӕн нӕй уарзон Ирыстоны зӕххӕй. Махӕн алцыдӕр у нӕ бон.